Sekaligus masukakan. Ikam aja dua nih. Udah, udah. Nyala lah. Si anu, si Rusman habis jala lah semalam lah. Inggih. Dia setumat aja dia. Anu, hujan lebat. Iya. Semalam tuh Mislan datang ke rumah sini. Mislan lawan bininya mulai jam berapa lah, tangah hari jam 4 bulik. Istirahat aku kada sampai jua pang istirahat beistilah 1 jam tuh. Acil Husni, buhan Acil Husni datang, Ayub lawan bininya, anaknya. Nah itu, sampai jam 9.30. Munnya kada kusuruh bulik Mislan, nyaku, "Lan, ikam bulik sudah lah," nyaku, "bari aku waktu istirahat." Nyaku, "Jangan sampai," nyaku, "ikam bulik, Acil Husni datang, ikam bulik," nyaku, "nyambung aku, KO aku ini." Gitu. Iya jarnya. Tapi inya memang handak bulik jua pang jua Mislan. Jadi hari Rabu lah hanyar masuk lah. Inggih. Jadi yang masalah ini kita kisahan dulu. Masalah hidup nih nah. Paham aja kah sudah ikam, bubuhan ikam ini? Maksudku masalah ilmu dulu, ilmu dulu. Nah, itu masalah iman tu kan masing-masing ikam itu. Nah, masalah ilmunya dulu. Yang apa yang pernah kujelaskan tu kan ilmu, ilmu, ilmu. Nah, itu. Ikam paham apa kada tu, aku kada tahu. Makanya aku batakun tu, paham apa kada sudah, kaytu nah. Amunnya paham, jangan hanya sekedar di situ aja. Anu, artinya dikaji lagi baik-baik, dihalusi lah bahasanya, dihalusi. Nah, itu. Cuman cara ikam mahalusi itu, caranya ya am tadi tu ikam pakai. Ikam pakai, ikam laksanakan. Itu. Dipakai, dilaksanakan. Nah, bahasanya jalan itu. Nah, cara memakainya, ya am tadi tu latihan dulu. Mendekati, mengakrabi. Oh, ini, nang ini, nang ini perbuatan Allah. Oh, ini perbuatan Allah, ini perbuatan Allah. Jadi mengakrabi kaytu nah. Nah, mengakrabi, diakrabi tarus. Amunnya sudah, bahasanya sudah akrab, nyaman tu. Artinya pinandu sudah, kada kawa lagi didustai. Tapi dasar bujur pang lah, kita ini niat dan tujuan kita tu nah, bila tujuan kita makhluk, pasti tu kita kecewa. Bila tujuan kita makhluk, pasti kecewa. Kenapa bisa jadi kecewa? Karena makhluk itu nya baubah-ubah. Bisa senang, bisa sedih, bisa gembira, bisa jua inya kecewa, bisa jua inya membahagiakan, bisa jua inya menjengkelkan. Nya baubah-ubah. Nya bisa baik, bisa bagus. Nah, itu. Kalau kita tujuannya makhluk. Artinya bilanya maksudnya lagi tu tujuan makhluk itu, oh iya, aku ni handak bagawi supaya aku ini nah dapat hasil. Sakalinya begitu ikam dapat hasil kada sesuai dengan apa yang ikam inginkan, kecewa kada? Nah, kecewa. Awas, hati-hati. Nang paling pas tu ya Allah Ta'ala jua ya kita tuju. Artinya jangan terpengaruh. Biasa sudah kusampaiakan, kullu syai'in halikun illa wajhah. Jangan terpengaruh lawan di kanan di kiri, illa wajhah, kecuali hanya Allah aja. Nah, itu. Tapi urang nang menuju ke Allah itu memang faktornya harus cinta, Pak. Harus cinta, mahabbah, mahabbah dulu. Nah, ada rasa takutannya lawan Allah. Nah, itu. Takutan inya lawan Allah apabila inya jadi sombong, jadi angkuh, takaburnya takutan. Nah, itu. Lalu bisa masuk ke cinta. Tapi ya, kalau kita bicara cinta itu pulang, kalau inya sudah masuk ke cinta itu ya tadi hilang dah rasa sombong, angkuh apa tuh hilang. Kadada lagi sudah bicara rasa takut inya lawan Allah, takut terampas hak Allah Ta'ala itu, kadada lagi. Nya kalau nya cinta tuh kada mau memandang lain. Kaya ini aja nah ikam. Ikam malihat bidadari lawan malihat bingkarungan atau melihat tikus kah, bangkai tikus. Ikam lebih senang mana melihat? Pasti ikam lebih senang melihat bidadari lah. Nah, itu. Amunnya ikam lebih senang melihat bidadari, ai, pasti ikam kada mau tuh melihat bangkai tikus lagi. Nah, itu. Pertama, kada baik tampilannya bangkai tikus itu. Dan yang kedua, kadada manfaat. Dan yang ketiga, menjadi mudarat, artinya menjadi pikiran. Nah, menjadi tekanan batin pada kita, menjadi sangka pada kita, macam-macam ai itu. Dan yang keempat, selain inya kada bermanfaat, kada baik dipandang, tampilannya kada bagus, dan inya jua menjadi mudarat. Dan yang keempat ni nah apa? Karena inya memang kadada artinya. Nah, itu memang kadada arti. Ah, itu. Tapi kalau bidadari, satu inya manfaat. Nah, ini kiasan aja lah, kiasan atau istilah itu kaya itu. Manfaat, dan yang kedua inya bukan menjadi mudarat lah bahasanya. Nah, itu. Ini yang ku maksud bidadari ini, bidadari nang sebenar-benarnya tuh yang ku maksud tuh Allah kaya itu nah. Nah, itu. Intinya kada rugi ikam. Kada rugi itu ikam. Bila ikam tahu nang itu baik, kada mau tuh ikam melihat nang kada baik itu. Ikam tahu bahwa itu tahi ayam tuh bebau, pasti ikam kada mau lagi menjapai atau mencium tahi itu. Nah, itu. Tapi bila ikam sudah tahu nang ini tahi ayam bebau, masih jua ikam cium, memang ikamnya tuh nang bungul. Nah, jadi sebutannya kaya itu. Sebutannya tuh kita memang seorang nang bungul. Berarti kita seorang kalau nang handak itu. Nah, itu. Diawas. Harus bisa ikam membedakan itu baik buruk itu. Nang manfaat bagi ikam, nang mudarat bagi ikam, nang bujur-bujur berkah, nang dilaknat lawan nang diridhoi Allah tu ikam kawa itu. Kita diberikan akal ini, akal pikir, hati nurani, supaya nyaman mentalaahi, memahami, itu artinya menerima itu. Yang sifat-sifat Allah itu kepada kita itu, menerima nah kebesaran-kebesaran Allah itu. Jadi jangan anu, jangan terlena kita, jangan taulangi nang gawian kada baik itu, pandangan yang kada baik, nah itu yang kada manfaat tu jangan sampai taulangi. Makanya aku mengiasakan urang cinta itu inya kada mau tuh memandang lain. Kada mau inya, biar kaya apapun nampaknya, walaupun langit itu, awan itu nyata, tetap yang nyata tuh, yang nampak tuh hanya perbuatan Allah. Itu tuh kalanya orang cinta lah. Nah, itu. Amunnya urang tujuannya itu Allah, pasti inya itu perbuatan Allah Ta'ala ja inya pandang, inya rasakan, dan inya nyatakan itu. Inya menyatakan nang ada ni perbuatan Allah ja. Nah, inya menyatakan sesuai sebutannya syahadat. Jadi maksud syahadat itu menyatakan. Nah, itu. Kalau dua kalimat itu, maksud dua kalimat itu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu namanya dua kalimat, syahadat tauhid dengan syahadat rasul. Kalau syahadat artinya menyatakan. Nah, itu menyatakan termasuk menyaksiakan itu. Nah, itu sedangkan, nah, sedangkan musyahadah itu bukan lagi inya menyatakan, dasar bujur-bujur langsung penyaksiannya tuh, di dalam penyaksiannya itu, di dalam lagi. Makanya musyahadah tuh harganya mahal, kadada harganya, kadada nilainya, kada bisa diganti dengan apapun. 10.000 bidadari suruh batukaran dengan sifat musyahadah kita ini, nah, bahasanya musyahadah kepada Allah. Kada, belum lagi, belum seapa-apanya lagi. Nah, itu saking bujur-bujur berharganya musyahadah, karena musyahadah itu langsung sampai di sisi Allah, Bang. Nah, jadi ini kita kisah-kisah aja lah, bekisahan. Ya, aku ini hanya sekadar meingatakan, kisahnya beluncat-luncat jua pang. Nah, itu. Intinya bila kita, tujuan kita makhluk, kita pasti kecewa. Oh, tujuan kita nih harinya panas ini. Ah, itu. Ini harinya panas nih, mumpung ja hari panas ini, ayo kita aja jamur, jamur pakaian, jamur iwak karing, apa-apakah, ayo kita sudah jalan sudah, mumpung hari panas. Ah, itu. Sakalinya baubah panas tadi, mendung, garimis, hujan, lawan petir-petirnya. Nah, itu. Mai ja tadi panas lah, hujan lah, kada disangka. Ah, itu. Artinya inya ada rasa kekecewaannya di situ. Dan inya ada rasa kada tarimanya di situ. Nah, itu hanyar jua aku jamur pakaian, hanyar jua aku jamur iwak karing, jamur kerupuk apa segala macam. Hujan sudah ja, balum karing bujur. Nah, itu. Karena tujuan inya makhluk. Tapi kalau orang tujuan Allah, inya handak hujan kah, hari panas kah, kada itu. Nah, inya senang gembira. Kenapa jadinya senang gembira? Karena inya hanya menyatakan itu adalah perbuatan Allah. Yang inya tuju Allah pang. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Inya kada terpengaruh di kanan kiri, muka belakang, atas bawah. Inya kada terpengaruh lawan bentuk, warna, gambar, model, rasa, apapun. Kada terpengaruh. Illa wajhah, kecuali hanya Allah. Artinya yang ditujunya tu hanya Allah aja. Karena inya tahu bahwa kadada yang, artinya nang lain tu kadada, nang ada tu hanya bagi Allah aja. Makanya inya tu kada mau berpaling. Nah, itu tu urang mahabbah tu, urang cinta kepada Allah. Rasanya, penyaksiannya, nah, keyakinannya dan kepercayaannya, keinginan dan tujuannya itu kada lainnya, kada mau lain daripada Allah. Kaya ikam tulak tadi PCR kalo, tujuan ikam tadi misalnya itu, begitu ikam hasil ikam positif, kecewa, padahal ikam handaknya negatif. Nah, itu. Tapi bilanya ikam, tujuan ikam semata-mata Allah tu kadada lagi itu sudah. Ndak ada itu. Nah, aku ni hanya menambah-nambahakan aja pandiran ini, kisah ini. Kadanya apa-apa pang. Nah, itu. Siapa nang sungguh-sungguh, inya nang untung. Nah, itu. Siapa nang bajauh dari Allah, inya nang rugi. Karena nang bujur-bujur dipadahakan urang Islam itu, arti Islam tu salamat. Artinya orang salamat itu apabila inya kada jauh lawan Tuhannya, kada mau bapisahan lagi lawan Tuhannya. Nah, itu karena inya tahu bahwa Tuhan yang inya inya saksikan Tuhan tuh karena inya bujur-bujur Tuhan. Nah, yang kebanyakan nih yang kita nyatakan, yang kita saksikan ini kan lain Tuhan, makhluk. Nah, itu. Itu nang orang yang artinya yang rugi itu. Yang orang tujuannya lain daripada Allah. Nya intinya start lawan finishnya tuh nah. Startnya tujuan Allah, finishnya jua Allah jua. Nah, itu. Karena nang ada nilai itu adalah niat. Apa pun yang ada nilai di sisi Allah adalah niat. Bila niat ikam tu lillahi ta'ala, itu sudah nang ada nilai. Bacaan ikam itu kan ada nilainya? Ndak ada. Itu hanya diganti kebaikan aja. Tapi kalau nilai derajat di sisi Allah tuh kada ada. Misalnya ikam baca salawat lah, baca salawat, baca tasbih apa, itu memang itu dinilai dengan apa? Diganti dengan kebaikan aja, tapi derajat kada. Nah, itu. Derajat itu tergantung daripada niat kita. Karena niat inilah nang itu, nang artinya jalannya, jalan hidup untuk kenal, untuk tahu tuh ya niat itu. Niat itu sebagai jembatannya untuk kita sampai kepada Allah. Tapi ngalih lah manusia, lain-lain pang. Nah, aku kada tahu jua apa tujuan manusia. Nah, itu. Tujuannya ibadah, tujuannya menjalankan perintah Allah. Wih, aku ikam jujur aja. Kada wani dan aku kada sanggup menjalankan perintah Allah tu, kada sanggup. Kada wani aku. Karena apa sebab? Karena berat. Tanggung jawabnya berat. Wah, apa itu jahnya? Aku bukannya apa-apa pang, malas banar ya aku bekisah. Nang kaya orang yang penyembahyang, nang orang puasa, aku kada menyalahkannya sembahyang. Tapi jangan jua paiya-iyanya kaitu nah. Apalagi sampai jidat hirang itu, ah, ngaramput banar itu. Itu gawian ngaramput itu. Iih. Oh, menjalankan perintah Allah, datang mana menjalankan perintah? Waktu sembahyang aja pikiran ka lain, dustai. Menandakan kalau inya tu dustai Allah tu. Nah, berarti inya berkhianat sudah. Wah, kada ja aku khusyuk ja lawan Allah. Bagaimana ikam handak khusyuk lawan Allah bila ikam belum kenal diri? Bila ikam belum tahu diri, kada bisa khusyuk. Orang yang bisa khusyuk itu orang yang kenal diri dan orang yang tahu diri. Nah, itu baru mau khusyuk. Munnya kita belum kenal diri, belum kenal benar, belum kenal Muhammad Rasulullah, belum kenal dengan Allah, bagaimana kita handak khusyuk? Ai, ikam pikir aja lah, ni bicara logika aja, logika. Maulah kita ni khusyuk kepada Allah bila kita belum kenal lawan Allah? Maulah? Kada mau, ndak bisa itu. Wah, aku kada mau ja belajar ilmu katuhanan. Aku kada mau belajar ilmu makrifat, aku kada mau belajar ilmu tasawuf, itu ilmu sesat. Nah, aku nang ada aja, nang kaya-kaya ini haja gin sudah. Nah, itu. Biar aja, nah, jarnya. Masalah diterima kada diterima tu urusan Allah itu, lain urusanku, ujar inya. Ya bujur jua. Tapi inya tu bahayal. Amunnya kita bapikiran, ah, diterima kada diterima, kada papa jua, tu lain urusanku, tu urusan Allah. Baapa jua ikam lagi sembahyang? Sedangkan ikam aja kada tahu, tapi masih manggawi. Tapi inya manyatakan, terima kada terima lain urusanku. Itu urusan Allah. Nang penting aku menjalankan apa nang disuruh Allah, berarti baharap itu. Berarti baharap kalo lah. Berarti itu ngarannya kada sesuai pandirannya tadi tuh. Nya urang kada mau belajar, nya kada mau belajar, takutnya napa, jarnya sasat. Karena ilmu ini ilmu kada benar. Ah, ilmu, pokoknya ilmu fitnah tuh pang, ilmu sasat. Intinya kaitu sudah urang syariat tuh, urang-urang fikih itu kaitu. Kada kawa dipungkiri, aku kada menyalahkan jua inya. Karena inya sampai di situ aja pang memahami. Kada sama. Tapi maksud aku tu, nang kaya urang-urang fikih tu, amunnya inya kada paham, jangan pernah protes. Nah, itu munnya kada mangarti, kada paham itu jangan pernah nya protes. Nah, itu tu loh. Bagaimana ikam handak baiman lawan Allah, sedangkan sifat Allah aja ikam kada tahu? Allah bersifat, jumlah sifat Allah tu ada 20, 20 sifat. Nah, itu. 20 sifat itu terbagi, ada yang mamadahakan tiga, ada yang mamadahakan ampat. Nah, itu. Sifatnya nang mana? Sifat anu, sifat nafsiyahnya, sifat napa lagi salbiyahnya, sifat napanya ma'ani, sifat napa lagi maknawiyahnya. Ampat. Nah, itu. Bagaimana inya handak mangatahui Allah, sedangkan sifat Allah ja inya kada tahu? Oh, aku tahu aja sifat Allah ja, wujud, qidam, baqa, mukhalafah, jarnya. Nah, itu sampai jarnya mutakallimun. Hafal aku jarnya sifat Allah. Itu ngarannya hanya tahu baca. Urang tahu sifat Allah apabila memaknai, memahami apa yang dimaksud wujud itu tadi. Allah Ta'ala bersifat wujud, mustahil tiada. Nah, itu. Nang umumnya kaya itu. Mustahil tiada. Bila Allah Ta'ala wujud, mustahil Allah Ta'ala tu tiada, berarti maksudnya hanya Allah Ta'ala aja tu nang wujud, nang lain tu nang kadada, itu maknanya. Allah Ta'ala wujud, yang lain kadada. Nah, itu. Tapi di situ pengertiannya mustahil tiada. Nah, kalau Allah Ta'ala mustahil tiada, berarti Allah tu ada kalo. Nah, itu. Berarti yang lain kadada. Nah, itu. Wah, apanya jar yang lain kadada? Ini ada jarnya. Iya, ininya ada karena inya diadakan. Nah, kenapa inya diadakan? Karena ini Allah Ta'ala handak dikenal, Allah Ta'ala handak diketahui, Allah Ta'ala handak diimani, Allah Ta'ala handak dipuji. Nah, intinya Allah Ta'ala handak mengenalkan dirinya. Nah, kaya itu nah maksudnya. Melalui alam semesta. Tapi kan sebelum terjadinya alam semesta kan ada prosesnya. Kejadian-kejadian itu. Nah, itu. Kada mau langsung alam semesta. Mesti ada prosesnya. Kada mau aja di wadai. Mun kada melalui prosesnya itu tadi, tepung lawan adonan kan kaitu. Nah, itu. Cuman pada intinya lah, pada intinya hidup ini satu haja ikam, kada usah nang lain-lain. Jangan bapaling lawan Allah. Nah, itu. Jangan bapaling dengan Allah, jangan. Artinya orang kada berpaling kepada Allah tu artinya orang yang kada mendustakan lagi sudah. Nya orangnya kada munafik itu. Nya bila orang munafik tu ya imbah tu anu, imbah tu anu, imbah tu Allah, imbah tu makhluk, imbah tu Allah, timbul tenggalam. Maka kita sudah tahu bahwa orang timbul tenggalam itu orang mati lemas. Nah, itu. Bilanya timbul minta tolong, bilanya tenggalam ya am tu hilang suaranya. Nah, itu. Coba kita mati lah, lemas kaitu nah. Kadada lagi kalau bapandir-pandir. Kadada lagi sudah merasa seram, apa artinya tu nah, tenggelam tadi habis kaitu nah. Tapi waktu kita timbul, uma ngerinya gelombang ganal, iwak hiu apa misalnya tuh di lautan kaitu. Nah, ini istilahnya itu. Banyak pikiran, godaannya apa segala macam, khawatirnya apa segala macam. Nah, itu bilanya timbul. Nang paling pas itu tinggalam jua ai. Nah, itu. Jadi kada lagi nya bapikirnya, mati pang langsung. Nah, itu istilahnya tuh. Nang ngarannya mati tu kan kadada lagi dipikir sudah. Kadada lagi inya mamikirakan dunia, mamikirakan dirinya. Nah, itu istilah tu mati. Maksudnya mati tadi tu ya am tadi tu dasar bujur pang kita ini la haula wala hidup. Bujur-bujur hanya Allah aja nang nyata nampak ni nah perbuatan sidin. Karena ini asar, asar ni bekasnya, bekas gawian Allah, bekas kudrat iradat Allah. Oh, oh, kukira. Habis anu nih, makanya negatif ini. Ini sakit parut tuh negatif, bila kada sakit parut lagi baru positif. Oh. Nang penting itu tadi, bila sudah mulai paham memahami itu aja aku minta satu, jangan munafik. Nah, jangan munafik ikam. Bepandir jangan berdusta. Dan yang kedua, jangan di batin ikam munafik, mendustakan Allah. Nah, mendustakan bukti, buktinya Allah itu jangan ikam dustakan. Iya, ayo silakan. Sembahyang jangan kada digawi. Aku hanya bepesan itu, itu aja. Menuntut ilmu jangan ditinggal. Sembahyang jangan kada digawi. Terus dan yang ketiga, nah itu, jangan sombong, jangan angkuh, takabur. Nah, sombong, angkuh, takabur, riya, apa segala macam itu kuncinya satu aja tadi tu. Ini akar-akarnya aja. Nah, ini nang bijinya nih yang bahaya nih satu, yaitu munafik. Itu bijinya tuh. Karena munafik lalulah sombong, karena munafik makanya riya, karena munafik lalulah inya jahil, karenanya munafik lalulah inya macam-macam ai itu. Asalnya di munafik tu aja. Ai inya bisa sombong tu karena inya munafik. Bilanya kada munafik kada mau pang inya sombong. Iyalah. Ai inya tu bisa riya tu karena inya munafik. Munnya kadanya munafik kada mau riya. Nah, itu. Inya jahil apa segala macam itu disebabkan munafik. Makanya selamat dunia dan akhirat itu, selamat dunia perkataan, perbuatan itu baik, menyenangkan, manfaat bagi urang. Nah, itu selamat dunia itu. Jaga ha diri ikam ke mana aja. Nang penting ikam jangan nang aneh-aneh, selamat tu ikam. Nah, itu selamat dunia, perkataan ikam benar, kada menyinggung, menghinakan, merendahkan, meremehakan, apalagi sampai memfitnah. Nah, asal ikam kawa menjaga itu, selamat ikam di mana aja ikam badiam. Nah, itu selamat dunia itu, selamat akhirat ya am tadi tu batin ikam. Jangan timbul tenggalam, jangan ragu. Nah, itu. Jangan penuh hasad dan hasud di dalam batin ikam itu. Artinya bujur-bujur ikam menyatakan di batin ikam itu, nang ikam rasakan tu dasar semuaan perbuatan Allah. Nah, itu. Kalau artinya sifatnya baik dan buruk di situ juga tetap perbuatan yang buruk juga. Iya. Nah, itu. Nya intinya bilanya baik dan buruk itu dasar bujur tuh dari Allah, tapi perlu ikam ketahui. Amunnya baik itu nang diridhoi Allah. Apabila nang buruk itu yang dilaknat Allah, yang dimurka Allah. Nah, itu kita kawa berbuat nang kada baik itu. Kakak Juan, izinkan Kakak Juan undian kah? Nggih, nggih. Ah, itu. Izinnya apa sekali? Ndak, ndak boleh. Ndak boleh. Ulun belum pernah. Ndak boleh, ndak boleh. Ndak boleh kena. Ya. Jangan nak ya, jangan diam. Sudah, sudah. Keruh airnya masih. Jadilah itu baik dan buruk tadi itu, baik dan buruk tadi itu memang dari Allah. Nang baik itu diridhoinya, nang buruk itu nang dilaknatnya atau nang dimurkainya. Nah, itu. Jadi tinggal kita nih aja lagi. Tinggal kita nih aja lagi. Apabila kita kawa menggawi baik, bilanya kita pinandu, itu nang diridhoinya. Walaupun kita menggawi nang baik, tapi kada pinandu, itu namanya dilanjur jua, istidraj jua itu. Nah, itu. Kita menggawi buruk, oh, kita menggawi buruk, tapi kita pinandu, ah, tu kada mau. Urang menggawi buruk tu tandanya kada pinandu, berarti tandanya hawa nafsu. Ingat itu. Intinya bila kita menggawi baik, tapi kita kada pinandu, kada kenal, berarti itu istidraj jua, dilanjur itu. Munnya kita menggawi baik, tapi kenal, pinandu, itu nang bujur-bujur diridhoinya. Nah, itu. Yang bilang kena yang pina datang lawan kita ini, Guru, kan. Kalau pribadi ini pina ada permasalahan, artinya kada disangka-sangka kalo. Nah, cuman ulun di situ tuh sempat kada terpandang di situ dulu kan, tapi kada lawas terpandang lagi di situ dulu kan. Oh, berarti ini artinya perbuatan Allah, artinya di situ ulun memandang di situ kan dulu kan. Nah, itu. Nya kaitu memang ikam. Nya bila belum akrab, belum pinandu, kaitu jadinya. Kalau urang, kumadahakan lah. Kalau urang bujur-bujur kenal Allah, urang tahu Allah, ai.